Color. Kulay. Oh, yellow. Ikaw. Blue. Blue. Ikaw. Alis, lapot ako sa likod. Pink. Ikaw. Ano? Green ka, no? Green. Meron lang yellow, blue, Green. Pink, pink, pink. Green. Maroon. White, white. Oy, makuha again, Justin. violet. Violet daw. Sky blue. Ay, out ka na. May pink na. Ikaw. Ayun na, sky blue. Violet. Light green yon. Atin ang green. Ano yun? Wala. Yung si Une. Si Une. Out na. Okay, ulit na. Oh, Color ulit. Color. Another color. Mamaya pa siya. Wow! Think ka ng color. Blue. Yung di pa nasabi dapat. O ikaw, yung di pa nasabi. Ay, wow. Okay, orange. Orange. So, ikaw. Black. Ano mong kulay? Lalang. Kayo magturo. Hey! Red, oh, di mo nasabi, di mo nasabi yun. Wag, out ka na mamaya niyan. Wala kulay ito. Maroon. Sino pa yung kasali? Wala na? White. Oh, sumalaraya mo! Ano color? Oh. Dali. Ay, wala na. Talo ka na. Sabi mo na. Ban, ikaw na ban, dali. Ikaw. Out na. Green. Out na. Ano ba dapat? Wow, Diyos ko naman. Grabe namang hindi ba yan? Ikaw, ano color? Purple, bakla. One. Atina, sorry. O, tayong dalawa. Ito na lang dalawa, no? Ibahin mo na, ibahin mo na. Ibahin mo na, ibahin mo. Ay, hindi. Sige, Naulit na, be. O, bigyan mo na sa lagi.